Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! BJP CPM sera Tipra Motha agotok hajar hajar welcome! Welcome, welcome! Oi BJP CPM sera Tipra Motha agotok hajar hajar welcome! Welcome! আজকে আসলে আমরা রাস্তাঘাটের আগে আমি চাকমা কথা দিয়ে হই, আমার আজকে জয়েন করছি ত্রিপুরা মথাতে। আমি হচ্ছে ত্রিপুরা মথাত জয়েন করছি আমি 25 জন, 25, ছয় পরিবার লাগে, ছয় পরিবার, ছয় পরিবারে আমি জয়েন করছি যে, আমি দীর্ঘ ধরে বিজেপি শাসনত 8 বছর পর্যন্ত ক্ষমতা তারা শাসনত দিল। আমার 8, তারা তো আমি বিডিও ইদু, ইদু, ভগবান দাস ইদু, এমএলএ সাহেব ইদু, যে আমার পথঘাট সব খারাপ হয়ে যায় গই, পানীয় জলতে খারাপ, এই রাস্তাঘাট খারাপ, এই নি, তে আমি এই 8 বছর পর্যন্ত তারা শাসনত একো রিং হল হি নেই, না সরকার ইদু নেই, এক কিছু আগে তাই সম্পূর্ণ এই রেগা হামরও আমি হাম গুরি no pay, GRA যাব, ফুটুত তুলিবাক, ফুটুত তুলি নিলে 6 সপ্তাহ হাম করে নে, টেঙাগুন বাগ বাগ গুরিবাক। আমার দিবাক 3000, তারা নিবাক 3000। তেসে আমি সব আমার নেতা অনে লুটপাট গুরি হাদন। এই পর্যন্ত। এই সে ওগো মানে মুই ত্রিপুরা মথাত সারেন্ডার গুরলু। Nolini Chakma ada parago. 1 nombor. 1 nombor ward, Raitisoni. Aro soi family ni 25 voter. Tini Tipra Motha o borok join khaikha bibhinno rajnoitik dol, CPM tai BJP yakarwi. Borok tini chini oro join khaikha Tipra Motha o. Chwng borokno kha kuphur bai hambai janokha, hambai janogo. Jang tabuk bisi election gana phaitwi, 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 jotodin gana phairwrwk, totodin borokni bwkhago ektai uansukmung kaisano abo. Bisi no capture ma khainai, buini yago khomota riliya, Tipra Mothano yago no khomota risinai, ebong bwskango bisi ni somosto samung bwtang rokno kaham khai naithok khai tangnai. Abono samai tangjak borok, aboni bagwi tabuk somosto para para tini jebhabe borok songothito, ekota, oikkoboddho, thansa wngwi Bubagrani yakno taibo kwrak khainani bagwi ebong Tiprasani je odhikarno mannani bagwi tabuk chaitolai tongo Tiprasarok. Aboni bagwi tini jara phainairokno borokno belai belai hambai janogo Tipra Mothani bana rwmani bagwi. Borok tini borokni bul branti joto bujiwi tini tai Tipra Motha join khaimani bagwi borokno kha kuphur bai lamsogo. Hambai.